Bonzour tou dimoun e byenveni pour kontinyasyon nou sesyon FPAC. E zis pour remind zot, nou pe regard rapor Oditer Zeneral pour lannen 2017. E sa lannen, parey zot in remarke, nou pe apel tou bann diferan departman ek bann lazans ki'n ganny mansyonnen dan rapor Oditer Zeneral. Byensir, i annan serten ki kourt, serten ki annan zis enn de pti pwen, trwa, en paz, en keksoz koumsa, me tandis ki i annan lezot ki pli long, e alors i demann plis letan pour nou regarde. Bomaten, ankor enn fwa mon dir bonzour tou bann manm FPAC, Oditer Zeneral, e tou bann dimoun ki pe swiv nou. Bomaten, nou pou konmans avek Seychelles Qualifications Authority. E mon ti a kontan welcome Madanm Fiona Ernesta, zot CEO, e Manmzel Edwina Payet, zot Administrative Officer. Avan nou konmanse, mon ti ava kontan petet fer en komanter zeneral. Konnen swivan enteraksyon yer ki nou'n fer avek National Botanical Gardens Foundation, in annan serten feedback ki nou'n gannyen e avek bann travayer. E petet i ti pou bon si bann ki ansarz bann diferan departman, anmezir zot pe reponn bann kestyon, konmsi pran konsiderasyon bann travayer. Parski parfwa letan bann sef pa reponn lafason ki zot devret reponn, se bann travayer apre ki soufer konsekans. Parski bann travayer, zot pa vin devan FPAC, e zot napa sa posibilite pour zot eksplik son lot kote ki mannyer keksoz in deroule. E, par egzanp, san ki nou fer okenn akizasyon, ensidswit, yer letan nou ti pe koz lo viziter, e ti annan bokou komanter ki dimoun ti fer avek nou, lakantite viziter ki rantre Botanik. E dan bidze, par egzanp, i annan en estimate, konmsi an term reveni, ki pou tonm 1.23 milyon roupi. E 1.23 milyon roupi, i vedir ki pou annan zis anviron 12,000 viziter ki pou vizit Botanik, si zot pe pey 10 roupi. Si zot pe pey 100 roupi, sorry. Me, ofet, bann figures ki nou'n gannyen, i montre ki pou dir an 2017, ti annan 46,000 dimoun ki ti vizit Botanik. E 46,000 dimoun i vedir en reveni 4.6 milyon roupi. An 2018, figures ki nou'n gannyen, total viziter ki'n peye, se 54,248 dimoun. E sa dan li menm i vedir 5.4 milyon roupi. E konmsi ki aprezan, letan ou pe ganny sa bann sif avek bann travayer, e apre letan dan bidze i montre 1.23 milyon, i montre ki pou dir i annan en kantite larzan ki nou pa pe konnen kot pe ale. E nou, nou'n met lanfaz lo la, ki pou dir, nou lanfaz se koleksyon reveni. E ki si zis lo la nou pe perdi 4 milyon roupi, ki sipoze rantre dan kof gouvernman, nou kapab mazinen ki lezot keksoz ki ti'n kapab fer ek sa larzan. E alor, mon pou port latansyon Oditer Zeneral ki letan i fer sa lodit, ki sipoze fer deswit, pou met lanfaz lo la, akoz definitivman, i annan en problenm ki pe arive, e alors, nou konman FPAC, nou konman sa body ki annan sa responsabilite, nou bezwen fer sir ki reveni gouvernman i rantre e ki bann prosedir i ganny swiv. E la, mon pe dir sa, mon pa pe akiz personn, espesyalman bann travayer lo gate, parski zot ki an kontak avek piblik. Nou pa pe fer sa, nou, okontrer, mon ti ava kontan remersye zot pour ki zot osi tou, zot santi zot konsernen, e se pour sa rezon ki zot in donn nou sa bann sif. Alor, annou port latansyon lo bann travayer osi tou, anmezir ki nou pe reponn. Pa zis pass the buck parey nou dir, me annou travay dan en fason konsansye pour ki tou bann diferan departman, enstiti ava kapab pe bouze. Alor, mon ti ava kontan osi remersye bann travayer ki'n rantre an kontak avek nou e ki'n donn nou sa leklersisman, akoz tousala i ed nou dan nou travay. Bon, avek sa de parol, nou ava retourn lo nou travay pour bomaten. Parey mon pe dir, se Seychelles Qualifications Authority ki nou pou dyalog avek zot. E nou prosedir i senp, letan nou konmanse, nou take the oath. E en bann keksoz ki toultan mon dir, nou respekte lafwa sak endividi. I annan diferan fason ki diferan larelizyon i pran zot oath e bomaten tou mon aprann ki pou dir pou annan de dimoun, nou ser ki dan lafwa Baha'i e nou lot ser ki Katolik. Alor, Madanm Dufresne i ava diriz zot e mon konnen in fini tenir en dyalog avek zot. Alor, Madanm Dufresne, take the oath. Mon fer serman. Mon serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienki laverite. Rienki laverite. E ki Bondye a ede. Bondye a ede. OK. Mersi bokou. So, ankor enn fwa, Madanm Ernesta e Manmzel Payet, welcome. E mon pa konnen si zot in deza aparet devan FPAC, zanmen zot in deza vini. So, zis mon ava entrodwir bann manm. Onorab Afif i Deputy Chair FPAC. Onorab De Commarmond, Onorab Pillay pa ankor arive, me selman i pre pour li arive. Onorab Terence Mondon, Onorab Churchill Gill, Onorab Ferrari, e byensir mwan menm konman Chair. Lafason ki nou pou deroule, se Onorab Afif ki pou diriz sa, konmsi pou go through the report avek zot, bann pwen ki Oditer Zeneral in fer resorti, e zot ava donn larepons. Mon konnen ki pou dir i annan serten keksoz ki zot in deza fer, me selman zis nou anvi tann sa avek zot, e si i annan okenn klarifikasyon, apre ki Onorab Afif in fini, bann lezot manm osi tou i ava kapab poz okenn kestyon. Alors, mon ava pas laparol avek Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Bonzour, Miss Payet e Madanm Ernesta. Revi rapor Oditer Zeneral lo Seychelles Qualifications Authority, i baze lo paz 143 ziska 145. E vreman, ladan i annan trwa item ki zot in souleve, ki zot in trouv problenm, me ki zot in osi ganny en feedback avek lotorite. Premye, sete zot pa'n vwar sa sistenm procurement kot i annan trwa kotasyon ki ganny demande pour sa ki zot in apel consultancies, epi sa ti vo 225 000 roupi, en sistenm alarm, 91 000 roupi, e lezot travay maintenance pour 9 000 roupi. Alor, petet zot kapab eksplik nou, donn nou en pti kontrandi lo ki mannyer zot in nobou deal ek sa sitiasyon. Lot, kot i konsern resi, pour mark lo bann keksoz ki zot in resevwar, zot in aste, i ti bezwen annan en stamp ki ti manke. E finalman, kot i konsern reveni, sa i en size ki'n leve avek plizyer lezot lenstitisyon ki reveni ki anmase, i sipoze ganny remete kot Trezor son lannmen. Me zot ti annan en lenstans kot en reveni ki ti 32 000 roupi, ki ti anmas an Desanm, me ti ganny remet an Fevriye. Si zot kapab donn nou en pti kontrandi lo sa trwa item. Mersi. Yes. Miss Ernesta. Mersi, Chair. Bonzour tou Onorab, bonzour Chair, e bonzour telespektater. Mon pou konmans avek institutional accreditation. SQA ler i ti ganny konsevwar, i ti ganny konsevwar konman en pti lorganizasyon. Akoz i pe fer quality assurance, i bezwen bann dimoun an deor pour fer bann travay. Se koumsa ki ou asir quality e osi bann diferan nivo moderasyon. Donk son Act avek son regulations, i fer provizyon pour nou annan bann komite pour desarz son bann fonksyon, serten son bann fonksyon. E la nou pe koz pa zis institutional accreditation, nou pe koz osi program validation. La nou annan RPL ki'n antre, e apre nou annan standar, devlop standar. E pour fer sa bann keksoz, nou bezwen dan laplipar letan, par egzanp, institutional accreditation, nou bezwen bann education specialist. E pour fer nou bann fonksyon, nou rod bann dimoun ki i annan sa kapabilite e nou train zot. Eski i fer provizyon pour train sa bann dimoun? E sa bann dimoun zot vin nou bann pools of specialist, ouswa trained people, ki nou, nou call on ler nou annan serten fonksyon pour ganny desarze. E dan sa ka la, in vin sa institutional accreditation ki'n aparet. Sa i en tim ki prepare premyerman, i al fer vizit, sa nou apel site visit, e apre i met devan rekomandasyon kot Quality Assurance Committee, SQA. E prezan, nou'n toultan ganny problenm avek sa bann keksoz koumsa. Pa neseserman ki'n aparet dan odit, me selman nou, nou'n toultan konsernen. Mon ti vin zwenn sa sitiasyon koumsa dan SQA, kot tou peyman, be it pour fer workshop, be it bann komite, tou ti anba sa vote ki apel consultancy vote. Lannen pase, early lannen pase, mon ti ganny en diskisyon avek Director Procurement, me selman nou pa'n follow up apre. Me mon ti war li neseser pour mon koz avek mon desk officer. Akoz nou ti pe ganny problenm osi. Par egzanp, ler nou fer nou bidze, nou annan zis en vote, consultancy vote. Ler Finans i war en gro ta larzan ladan, i pa pou donn nou, i krwar nou pe al fer zis consultancy avek tou sa larzan. So, nou ti diskite avek nou desk officer, e la, Finans ti agree pour nou kree bann diferan vote apropriye pour met bann diferan larzan ladan. Ou kapab nonm sa bann, mon AO i ava dir sa bann vote ki nou annan. OK, nou annan nou trwa vote, nou annan committee allowance, other allowance, apre allowance part-time officers. Sa trwa vote, an plis ki sa consultancy vote. Ki fer ki apartir Me 2018, dan sa consultancy vote, i annan zis larzan ki annan pour fer avek consultancy. Napa lezot larzan ladan. So, par egzanp, la nou'n konmans RPL, nou'n train, nou pe kontinyelman train bann RPL practitioners ki nou call on ler nou pe fer RPL. I annan diferan kategori, diferan level, diferan whatever. So, i annan son allowance ki al avek, akoz nou annan allowance schedule ki nou pou donn zot. So, koumsa ki ale sa, koumsa ki SQA i travay. Eski sa laranzman ki ou'n met an plas, i en laranzman ki Minister Finans i aksepte e i vwar li normal? Wi, akoz zot in donn nou go ahead pour nou fer li. OK, petet mon a demann ou si ou pa mind kontinyen lo lot item. OK, alarm system. Resi, apre lo kote reveni. Resi avan? Resi avan. Wi, resi. Mr Chair, mon AO i ava eksplik pour resi. Yes. Ki laranzman ki nou ti annan. Go ahead. Yes, Ms Payet. OK, normalman parey pour fer banking, zis mwan tousel ki pe fer admin, HR ek account. I pa posib ki toulezour pour mwan al fer banking. So, apre nou resevwar sa rapor an Zen 2018, nou'n train private secretary to the CEO pour li aprann ki mannyer i fer bann prosedir banking pour li kapab fer dan mon labsans. E mon ava azoute osi ki nou ti pe esey fer, nou ti pe esey met nou en target ki omwen tou le 2 zour nou, i deplase al bank. Me la nou pe amelyore gradyelman. Zis en pti kestyon, eski sa laranzman ki ou'n met an plas, savedir sa ki zot dir segregation of duties, eski sa i akseptab avek Minister Finans e Lodit? Wi. Pour nou fer sa la, nou pa'n fer li konmsi keksoz formel. Akoz nou ti annan segregation of duties oparavan, ki mwan mon ti vin zwenn kot SQA, ki mon ti'n konmanse. E la ki nou ti ariv dan sa ka, kot kestyon CCTV ek alarm system i vin dan portre, i vin, ki mon ava eksplike apre. So, ler sitiasyon ti arive, mon ti arete sa sistenm. Mwan, mon ti pe pran responsabilite pour mwan verifye cash book mwan menm, akoz sa dimoun ki ti'n ganny sa responsabilite ti pe ganny allowance pour fer sa. So, mon ti pran li apartir 2014, towards the end of 2014. Mon verifye cash book, mwan ki verifye, mwan ki sinyen pour kapab al labank. Ok. E dernyen item, se lo kote alarm system. Ok, mersi, Mr Chair. Pour alarm system, nou ti annan en break-in kot SQA, e sa ti arive dan lannwit le 23 Zilyet 2014. Ler ti ariv sa break-in, Internal Audit Division, Ministry of Finance, sa letan ti nou Auditor General ozordi, ti fer en internal audit, en audit report ki pa sipoze sirkile, me selman internal, pour nou get sityasyon safety and security of the SQA. E ladan ti annan plizyer rekomandasyon ki nou ti bezwen aksyon imedya. E parmi ti security measures, e sa ti enkli installation of security cameras in relevant areas of concern. Vedir around sa bout ki SQA i ganny housed. Sa issue, sa ti ariv le 23 July, parey mon dir. Nou ti ganny rapor internal audit an Mars 2015. E an Mars 2015, bidze in fini sorti. So, i pa pe aparet dan bidze. E ler nou ti fer mid-year review meeting avek Minister Finans, 2015, nou ti demande ki nou ganny larzan pour nou kapab aste sa ki bezwen pour sa camera system. I ti dir nou fer, rod en kotasyon, apre fer special request. E an Zilyet, nou pa ti ganny larzan dan mid-year review. E malgre ki nou ti pe esey gete si nou kapab ganny dan nou bidze ki ti deza egziste, nou pa ti kapab fer. Antretan, an Zilyet 2015, ler apre ki nou ti ganny rapor, nou ti rod en kotasyon. Mon krwar pa bezwen fer sorti pour dir sa letan, 2014, 2015. Konmsi ou konnen ou anba en pe presyon, ou le sa keksoz i ganny fer, ou pa pe kapab dormi aswar. So nou ti rod en CCTV installer, nou ti fer li vin fer site visit. E la i ti advise nou. Ki i ti advise nou, i ti dir nou pa pou kapab servi zis camera system. Nou bezwen osi en alarm system. So la ti annan de keksoz. I annan sa alarm system ki ti ariv avek son installation, 38,000, 38,100, i byen, 38,100. Sorry, mon pa tro bon avek nimero. Apre, security camera ti pou dan kat lokasyon. So, nou ti bezwen kat camera avek son installation ki ti pou ariv 52,530. Sa ki sa total 90,630 i vin dan portre. Nou ti secure larzan dan budget pour en NSP, nou ti secure 73,000. Malerezman, nou pa ti kapab enplimant, nou ti pe war nou pa pou kapab enplimante 2016, akoz Minister Ledikasyon ti'n fer nou konnen pour dir pe vin tir asbestos lo blok SQA. Ler nou ti war, nou ti pres pour nou planifye pour next year's budget, vedir 2017. Nou ti pran advice avek nou desk officer e osi avek Planning Division dan Minister Ledikasyon. Ti dir nou plito nou pa mete, zot pou fer sa lannen 2016. E nou, nou ti dir avek project, nou desk officer, si nou kapab servi sa larzan pour en lot keksoz, apre nou a refer NSP for the following year, 2017. Following year, 2017, nou ti pran konsiderasyon enflasyon. So nou ti met ase pour nou kapab gannyen e nou ti ganny 125,000 roupi. Ler nou ti'n ariv a lafen 2016, still ti napa asbestos ti'n ganny tire. E nou pa ti pe ganny en bon repons as such, konmsi dat spesifik. So, ler nou ti ganny larzan an 2017, nou ti deside pour nou proceed. Akoz nou pa ti pou kapab kontinyen nenport ler i kapab annan en break-in, ki nou napa sa sistenm sekirite. So, nou ti kontinyen, e la nou ti rekontakte sa CCTV installer, i ti dir nou son pri pou reste parey. I pa pou sarz nou an plis. E an plis ki sa, i pou donn nou maintenance service pour 11 mwan. E se par la ki nou ti pran sa, nou ti fer. E sa 11 mwan in fini 2018, le 31 Avril, e apartir le 1 Me, nou'n donn li en service agreement for one year, ki service nou CCTV avek nou bann kamera. Mersi. Mon satisfe ek sa bann leksplikasyon, parski i kler pour dir, malgre ki i pa strikteman dapre procurement, selman ti annan bann sirkonstans kot ou'n bezwen fer li. Ki mon ti a sizere avek zot, se ki sak fwa i ariv sa bann lenstans, dokimante. Dokimante, anvoy kot Procurement Oversight Unit, parski i kler pour dir ti napa okenn move lentansyon. Me selman, oditer ler i pou vini, ler i pa vwar sa bann dokimantasyon, i pa konn background, e alor, byensir, i pou enkli dan rapor. Alor, en konsey, silvouple, zis dokimant tou sa bann keksoz ki laprosenn fwa, i pa bezwen mont dan en rapor. Zis donn nou en pti leksplikasyon lo 516, lo paz 144 ek 517, lo kote met en stamp lo bann resi. OK, zis pour kat peyman ki ti napa stamp lo la. E apre sa rapor, nou'n, an July 2018, nou'n aste nou en stamp pad. Ki sak fwa nou fini fer peyman, nou stamp li. Mersi. E finalman, lo kote banking, parey ou konnen banking i devret fer son lannmen. In annan sa lenstans 32 000 ki ti, olye bank an Desanm, ti ariv ziska Fevriye. Donn nou en pti leksplikasyon pour montre ki mannyer, ki sirkonstans sa ti anba la. OK. Normalman, parey pour banking, ler nou ti seek advice avek Finans, vi ki Bidze pa ti ankor ouver, zot ti dir nou espere akoz chart of account posibleman i kapab sanze. OK? So, nou pa'n fer pandan sa bann letan ki la. Once budget in ouver, nou'n konmans fer banking. OK? E 2018 osi, i pou parey menm. E starting from la 2019, nou'n fer banking konman le 3 Zanvye. So bann keksoz in fini aranze lo kote Finans, so nou account si la. OK. OK. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Bonzour tou dimoun, bonzour Miss Fiona. Mon kestyon mon le demande se, ler mon vwar zot core business, mon vwar zot pe bezwen prezan fer kantite travay lo administrasyon finansyel. Be mon premye kestyon mon ti a demande se, eski sa i tir en pe focus ki mon krwar ou kapab mete lo, ou ti ava prefere mete lo core business ki SQA pe fer? E in regards to, par egzanp, dan laliny ki Onorab Afif in koz lo bann ensidan ki arive lo kote kot zot, mon ti ava sizere osi ler zot ganny bann repons from Minister Finans, sirtou bann repons ki pe fer zot, at the end of the day, pa al anliny avek bann regilasyon finansyel, fer Minister Finans donn zot sa osi in writing, ki zot annan en record lo zot kote. So, akoz mon ti pe regarde, vi ki ou annan en dimoun ki pe fer tou sa la, e mon tande pour dir la, mon tann ou dir pour dir ou menm ou pe verifye receipt books, bann keksoz koumsa. Mon ti ava prefere war ou pe fer sa ki mon konnen ou eksperyanse ladan, ou domenn. So, se dir nou ki mannyer sa i afekte en pti pe delivery petet ki ou lorganizasyon i ti kapab annan. Mersi. Wi. Mersi, Onorab. Mon konsyan pour dir mon bezwen pas en kantite letan avek mon admin. Akoz li osi i pa'n ganny sa training. I ti mon private secretary avan. E nou ti advertise, akoz ler ti pas sa break-in dan SQA, nou admin officer i ti demann en transfer son Zanvye. So nou ti napa en dimoun. I ti vin asiste nou apre ler. Eski nou'n advertise, nou pa'n ganny dimoun. La ki mon ti pran desizyon, mon ti request ki si nou kapab, depi si nou kapab pran li. Nou ti pe donn li training, i ti reste, i ti pe aprann en pe. Pran li, e nou a train li, nou a kontinyen donn li training, nou pa ti pe ganny admin officer. Parey nou konnen pa fasil pour ganny dimoun ki fer accounts, ki fer admin, ki fer human resource. Nou ti pe ganny sa gro difikilte. So li in take over, i ganny held against the post, e pe kontinyelman ganny training. So mon la toultan akote li, akoz mon bezwen travay ek li, fer sir bann keksoz i annord. Ou konnen, Msye Onorab, ler ou annan responsabilite pour en lorganizasyon, Sa ki ou anvi fer, se ou anvi as much as possible ki keksoz i ganny fer, i marse. So, mon fer sa, wi, me selman mon pran kantite letan pour mon core business. SQA nature son travay, mon nonm bann komite. Nou travay kantite apre ler, akoz bann komite nou pe zwenn zot apre ler. So, SQA son travay pa 8 er, 4 er. SQA son travay 8 er, 10 er, 11 er, whenever ki ou fini. SQA son travay osi Sanmdi. I annan workshop, i annan training nou fer Sanmdi. SQA son travay kapab osi Dimans. So, this is what we do. E nou sey fer li mye ki nou kapab. Yes. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Zis mon anvi osi met lanfaz lo dokimantasyon. Akoz ler mon get ou larepons about banking, ki ou dir ki zot ti ganny directed verbally par Minister, desk officer Minister Finans pour hold zot banking. E mon krwar en zofisye Minister Finans i devret osi konnen pour dir i annan bann prosedir finansyer, i devret met keksoz an ekri. Ler i ava koz zot, e mannyer ki oditer, ler i vwar, i konnen pour dir en direktiv ki sorti kot Minister Finans. Mon krwar zot osi zot bezwen met lanfaz, ler zot ganny bann direktiv ki zot bezwen ganny li an ekri, ki pou satisfe Oditer Zeneral. Mersi. Yeah, mersi, Onorab. Mon krwar nou'n fer sorti konman nou, kwa ki nou pou fer, ki aksyon. Se, ler sa i ariv ankor, nou fer sir i annan record, i ganny met an ekri. Me selman, an menm tan, mon konpran sa sitiasyon ki ti'n dir nou met on hold. Akoz si nou ti al bank, nou ti al bank lo en lot kod, nou ti riske pa konnen apre kote sa larzan. Ti pou vin en lot problenm ankor. Taler mon krwar Onorab Afif pou fer en propozisyon. Onorab Ferrari. Bonzour. Pti kestyon. E i konsern madanm ki admin officer. I enteresan sa ki nou'n tande ki ou'n move on from being a private secretary to being an admin officer. E sa i en size ki nou'n diskit lo la yer dan en lot ka, kot en lorganizasyon ki relativman pti, ki mannyer nou kapab fer pour ki en sel dimoun i kapab fer human resource avek budget management, parey zot dir. Eski ou kapab dir nou ki kalite training ou'n go through, e osi, ler ou'n fini fer sa training, eski ou rekonpans finansyer in ogmant en pe? Akoz i en model, si i en model ki marse, nou ti a kontan partaze across government pour nou gete ki mannyer nou kapab lev nivo nou bann staff administratif. Si ou kapab donn nou en pti pe, ki nou fer, mersi. Miss Payet. OK, an 2016, mon ti fer en certificate in AAT level 2. E la mid 2019, mon pe al fer en diploma dan general management. Microphone. Pardon. E antretan, eski ou'n kapab secure avek DPA en corresponding logmantasyon pour sa bann travay, responsabilite an plis ki ou pe fer? Wi, actually, mon ganny allowance pour sa bann louvraz. Mersi. Msye Onorab, zis pour mwan azoute ki la prezan pour nou kapab donn li son, pardon, DPA kapab donn li son, sa ki i merite as an admin officer, i bezwen al fer sa diploma in general management. So, de ki fini fer sa, la i a kapab benefisye tou. Me selman as much as possible, si nou war nou kapab, kot nou kapab fer li avanse, nou fer li avanse. Zis pour fer remarke ki Miss Payet i ti deza annan en diploma in secretarial studies. So, in fer en pe accounts ladan, in tigit, malgre pa bokou. I ti pli fasil pour nou ganny private secretary, pour advertise ganny private secretary ki admin officer. E se sa ki ti fer nou pran sa desizyon. OK. Konmsi, si mon pe ganny ou byen, lafason ki ou pe dir, espesyalman dan sa responsabilite ki ou annan, petet dan nou sistenm ledikasyon, nou devret met en pe plis lanfaz lo ladministrasyon osi tou, konmsi pour nou ganny en pe plis nou bann zenn ki al fer ladministrasyon. Parski i resanble ki enn de bann antite ki'n vin devan nou, sa size ladministrasyon in enn ki, parey mon pe dir, nou pe war CEO ki i a pe step in pour li deal ek ladministrasyon, oubyen pour li fer bann lezot keksoz, e konmsi sa i i en pwen ki petet nou devret met lanfaz lo la. E mon pa'n tro ganny li byen. Eski se zis zot de staff dan, non, non, trwa zot staff dan ou departman? Dan lorganizasyon? Nou annan nef. Annan nef zot. Nou annan bann Principal Quality Assurance Officers. Nou annan en driver. Nou annan Miss Payet konman admin officer, mwan menm, apre mon annan en private secretary. Nou housekeeper i avek lazans. I pa lo nou payroll. OK. Onorab Afif? Mersi, Mr Chair. Petet zis pour azout lo sa konsey ki mon ti donnen oparavan, Onorab Mondon in sizere ler zot annan sa bann keksoz ki Minister Finans i tonm dakor, me i pa donn zot en keksoz an ekri. Menm ki pa donn ou en keksoz an ekri, ti verbal, ki mon ti a sizere ou fer, ou anvoy en email kot sa dimoun ki ou'n koz avek, e ou dir li, nou'n koze ozordi, e ou'n tonm dakor lo la. Probableman i a reponn ou, menm ki i pa reponn ou, ou annan en record konmkwa ou'n koz ek en tel dimoun. So sa i premye. Dezyenm, e sa se petet avek ou permisyon, Chair, konman en rekomandasyon ki nou kapab fer ek Minister Finans, se dan sa bi pour zot fer lorganizasyon, nou konnen i annan en kantite lorganizasyon ki ganny kree, parfwa nou menm dir i annan en kantite, petet tro bokou. Me parfwa i neseser pour annan, parski menm ki ou en pti pei, ou bezwen sa bann lorganizasyon. Me dan bi pour fer sir ki nou pa kree en birokrasi ki tro gran e ki met presyon lo bann CEO parey ou menm ki ou en CEO, me selman ou pe trouv ou pe fer cash accounting, rekonsilyasyon, Minister Finans i devret konsider bann proze kot zot met en resours separe de kote, i kapab soukontrakte prive, kot li kapab al kot plizyer bann pti lorganizasyon, ou annan zis nef dimoun. Ou pa kapab annan en administrasyon avek segregation of duties ek tou sa bann lezot overhead ki pou fer li vin for lo ou e met en kou lo gouvernman. Kot sa bann dimoun soukontrakte atraver Minister Finans, i pas kot ou, e i donn ou sa sipor segregation of duties. I donn ou sa sipor rekonsilyasyon. I pa pou en kou for lo ou lorganizasyon, parski i pe en kou ki pe ganny partaze parmi plizyer lezot lorganizasyon. Par egzanp, yer nou ti annan Creole Institute. Li osi ptipti, ou osi ou ptipti. E i annan plizyer lezot ankor ki pou vini. E sa petet i en rekomandasyon, Mr Chair, avek ou permisyon, ki nou kapab fer ek Finans, ki a ed ou, ki a redwir kou, an menm tan, i pou fer sir ki tou bann regilasyon ki an plas i ganny tenir. Mersi. Yes, mon krwar ki sa i en keksoz ki fer gran sans. E dan en serten sans, nou'n osi war sa. Par egzanp, yer pour Botanic e prizon, nou'n war en dimoun in vini, i pe fer en pe travay kot prizon, i pe fer en pe travay Botanic, lo kote finans pour fer sa. Me selman, anyway, nou ava met sa parski vreman letan, espesyalman letan nou zwenn bann pti lorganizasyon, e nou konsern se ki finalman sa CEO i trouv li pe tay partou kote, i pe esey fer tou keksoz. E mon krwar ki nou bezwen met en, e ankouraz zot. Yes. Si zis pour mwan azoute, Mr Chair. Mon krwar sa i en pwen, pa zis osi pour ladministrasyon. Par egzanp, ver lafen 2013, pour apepre 3 an, CEO in bezwen fer louvraz trwa dimoun. Nou ti napa staff. Trwa dimoun an plis ki ladministrasyon. So, e nou pe koz trwa dimoun, principal officers. So, mon ti pe war mwan toulezour pe travay tar ziska tar dan lannwit pour delivre, akoz dimoun pe anvoy progranm, nou bezwen fer validation, set committees together, nou bezwen al fer accreditation. So, en ler i annan son bon kote. Me selman en ler osi, letan nou napa travayer osi, sa devret ganny pran an konsiderasyon. Ou pe fer sa, ou pa pe ganny okenn nanryen an plis, ou pe fer li akoz ou bezwen fer ou lorganizasyon marse. So, mon krwar sa devret ganny pran an konsiderasyon osi. Me, in fact, mon kontan fer resorti sa. E sa i enn bann obzervasyon ki nou'n fer depi ki nou pe fer sa travay sa semenn, pour nou war ki i annan serten dimoun ki annan en devosyon, en devosyon ekstraordiner. E mwan mon kontan letan mon pe war bann Seselwa ki pe montre sa, non selman sa kapabilite, me osi sa devosyon. E, me selman an menm tan osi, i bezwen vin avek rekonpans apropriye. E sa i enn bann keksoz ki nou tou nou pe note ki i bezwen vin avek sa rekonpans apropriye, parski ou pe fer sa, ou pe pran letan dan lakour pour fer sa, e prensipalman pour bann ki annan ankor pti zanfan, konmsi pe dir, be manmi, be konmsi ou pa pe pas ase letan avek nou, ou toultan ou dan liv menm, ou pe, konmsi ou biro zanmen, i 24 lo 24. Bon, avek sa, mon ti ava kontan remersye ou, konnen nou dan menm lannen lekol. Alor, konmsi ler, vwala, nou en pe ofisyel, alor nou bezwen dir madanm, miss, ensi de swit. Me mersi bokou, Miss Ernesta, pour lafason ki ou'n eksplike ansanm avek Miss Payet, e nou swet zot bonn sans. E mon plis ki sir ki avek sa ki nou'n koze, Oditer Zeneral pa pou donn zot okenn kart zonn pour bouk zot dan son rapor. Alor, mersi bokou e pas en tre bon lazournen. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab. OK, good. OK. OK, la, prezan nou pou, non, pa fer, pa fer. Non, non, dir zot vini, dir zot vini. OK. OK, nou pou pas lo Livestock Trust Fund. Yes. Zot in arive. Wi, wi, nou'n fini fer kopi. Mon ti pe zis mazinen ki, konmsi, apre dan break, nou ava donn zot. Oubyen, kapab pran. OK. Yes, e Leta, CEO Lazans Agrikiltir, Bida Boudon James, Irene Croiset, Treasurer. Bon, parey mon'n dir, nou pou aprezan pas lo Livestock Trust Fund. E mon ti ava kontan swet la byenveni tou bann zofisye, an partikilye PS Msye Marie Moustache, ki osi Chairman Livestock Trust Fund. Madanm Lenita Estico, CEO Lazans Lagrikiltir, Madanm Lina Bonhombo James, mon espere mon'n ganny li byen. Mon'n ganny li byen, OK, ki Senior Accountant e Manmzel Irene Croiset ki Treasurer Livestock Trust Fund. Byenveni e mersi bokou pour zot vin en pti git pli boner, letan nou'n call zot, zot in vini. Parski nou ti war ki pou dir nou pe al fini en pe vit avek lot lazans. So, thank you very much. Nou prosedir i senp. Madanm Dufresne pou fer zot take the oath, and then nou ava konmanse. drwat, apre ou a repet apre mwan. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienki laverite. Rienki laverite. E ki Bondye a ed mwan. E ki Bondye a ed mwan. OK. OK, bon. Nou prosedir i senp. Onorab Afif ki pou diriz sa premye parti, kot i pou go through the Auditor General's report pour regard bann pwen ki'n fer resorti e apre ki Onorab Afif i ava'n fini go through, then bann Manm i ava kapab entervenir. So, nou ava konmanse, Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Bonzour, Ms Joubert, avek ou tim. Revi Oditer Zeneral, son rapor 2017, i lo paz 145 ziska 148. Mon pou al lo paz 146, lo bann pwen 523 ziska 526, kot i konsern procurement. E parey zot konnen, i annan sa regilasyon pour bann keksoz ki zot aste ziska 150 000, bon, rod trwa kotasyon, par lao sa, zot bezwen al kot procurement unit. E odit dan son rapor, lo pwen 525, i dir zot in egzamin plizyer bann peyman, e zot in vwar ki ti annan trwa peyman ki ti donn en total 1 milyon roupi, kot zot pa ti vwar bann kontra ki valid avek bann term e kondisyon, e zot ti demann bann dokiman pour siport sa, me zot pa ti kapab ganny sa ziska ler zot ti ganny odit. Alor, ki zot kapab dir nou, pour konmanse, ki zot pe fer pour fer sir pour dir sak fwa zot aste, zot rod trwa kotasyon, ler zot siny en kontra, bann term e kondisyon i kler, so ki nou konnen ki larzan gouvernman ki pe depanse atraver zot bidze i ganny depanse korekteman? Konnen lekel ki, Msye Moustache, met mikrofonn. Nenport, letan en kestyon, I mean, zot determinen lekel ki pou reponn. OK, sa. Mersi alor. Alor, si pour reponn kestyon spesifikman, ki nou pe fer pour determinen ki nou swiv prosedir? Alor, nou note, nou konpran tre byen ki, mwan an partikilye, sa moman ki sa ti fer, mon pa ti ankor vin Chair. Mon vin Chair selman lafen 2017. Mon krwar i enportan pour nou aprann par nou fot. E zisteman, apartir mentnan, nou arive swiv ankor pli pre regilasyon ki an plas. I sanble ki annan serten ka, e sa mon'n vwar kot an letan pe fer kopi pour nou met dan file. I sanble ki arive serten fwa ki sa dimoun ki pe fer kopi pa neseserman kapte tou dokiman ki neseserman bezwen ganny met dan file. E ler oditer i retournen apre en serten moman, dizon apre en an, i realize pour dir ki dan serten ka, pa tou dokiman ki la. E sa i donn lenpresyon ki konmsi ki nou pa swiv sa prosedir ki deza an plas e ki mandate par regilasyon. E alor, i donn en lenpresyon ki aler ou'n manke, ou pa'n fer korekteman. Me an pran an avan, konman en nouvo board, dayer ki'n terminen, nou manda in terminen an Desanm la. Nou konpran byen nesesite ki ler nou file nou dokiman, pour reponn kestyon spesifikman, nou bezwen fer ki nou met tou dokiman neseser dan file. Setadir sa sekreter pa fer en shortcut pour nou, e neseserman met tou sa dokiman dan file. Koumsa ler sa oditer i retournen en an pli tar, e petet sa chairman in bouze, en lot chairman in ganny apwente, i reflekte byen travay ki li in fer dan lepase. E non pa donn lenpresyon pour dir in fer en shortcut kekpar. Mersi. Onorab Ferre? Ou ti pe dir keksoz, Msye Croiset? Non, OK. Mersi. Bonzour tou dimoun. Mon annan de pti kestyon. Lo sa ki Msye Moustache in dir, Mon krwar i pa pou an tro pour nou repet sa ki nou'n dir avek bokou bann lezot lorganizasyon. Se ki nou konpran i annan bann ka kot parler ou pa kapab ganny tou bann dokiman. Me when in doubt, met en not lo file. When in doubt, met en not lo file. Konmsi toultan dokimant en keksoz. Se sa ki oditer i le vwar. Me selman sa i son leksepsyon. Son lareg se trwa kotasyon, procurement, proper procurement, and National Tender Board. Se sa ki nou ti a kontan vwar. Mon kestyon i konsern sa depans 144 939 roupi. Mon ti a kontan ganny en pe detay lo la, si posib, si zot annan, pour kwa i ete, akoz zot ava dakor avek mwan ki i zis 61 roupi anba threshold pour al kot Tender Board. E alors, i zis en pti pe drol. Alors, kekfwa zot kapab dir mwan pour dir, donn nou detay konmkwa, pour reasir nou pour dir in ganny fer korekteman. Mersi. OK. Microphone, microphone. Sorry. Alor, nou fer, mersi pour sa. Nou'n fer travay neseser pour nou al retourn dan file. E le vwala, mon'n tir en memo ki date le 18 Oktob 2016 e fer referans a payment for relocations of fish cleaning cubicles in Victoria Market. E sinyen par ansyen Chairman Board. E vwala, i donn detay isi. Se en Mr Ramesh Pillay ki ti fer sa travay. E ti pe trade anba Damu Builders. Vwala. E son nimero telefonn isi. Required work as per site condition, 143 939. OK, pour renovation and upgrading of Victoria Market at Victoria, Seychelles. OK. Onorab De Commarmond? Bonzour Chair, bonzour tou dimoun, e panel ki la e tou dimoun. Mon zis anvi fer en pti komanter lo sa ki'n pase yer osi, mon krwar nou'n fer resorti sa komanter. I enportan, si nou le met lanfaz lo la, letan keksoz i sorti byen dan file, i ganny rekorde, i vedir ki kapab ganny substantiate. Epi nou lans osi en lapel, e sa ki ou'n dir, Msye Moustache, i osi en lapel pour tou lezot entities, si zot tande ki ou pe dir, zot osi zot fer parey. Me i annan en lot bout travay ki mon panse bann minister, departman, bann antite gouvernman i devret fer avek Oditer Zeneral. Letan premye relasyon travay i marse la, premye tyeke ki'n vini. Be apre, si par egzanp ti annan serten queries, ou'n al war ou papye dan ou file, be konmsi ou liaise, ou kominike, montre li. Montre li pour ki i osi i ava amande avan final report i ganny fer, ki serten ou ava avans en lepa pli devan. Koumsa dyalog, nou ensiste ki ganny fer osi pour amelyor keksoz. Mersi. Dakor. OK. Onorab Afif. Mersi, Msye Chair. Mon lot pwen, i lo paz 147, 530, pwen 530, kot i koz lo rekonsilyasyon ki ganny fer ant zot sistenm accounts avek sistenm Trezor. Byensir, sa sistenm rekonsilyasyon i ganny demande parski i fer sir pour dir ou konnen tou peyman ki'n pase, e parski si i pas en peyman, i met anba ou, selman pa ou ki'n fer. Alor, i pa pou reflekte byen lo zot. Alor, se sa rezon ki ou bezwen toultan rekonsilye sa ki Trezor i pase e zot rikord, fer sir toulede i balanse. Me sa pa'n ganny fer dan ka odit ler zot ti tyeke. E zot larepons se ki i pa ti pe ganny fer, zot in aksepte, me ki zot pe fer li prezan. Ki zot kapab dir nou ki ti bann defayans sa letan, ki zot in fer pour amelyor li, parski i enportan anba regilasyon pour asire ki tou rikord i balanse. Yes, Miss Croisé. Mersi, Msye Chair. Konsernan rekonsilyasyon, wi, i pa ti pe ganny fer. Rezon se ki ti annan de, akoz SRC i annan akse kont li. Apre, lo kote finans, kot Centralized Payment Unit, i annan akse kont. A de zofisye, lot ti krwar pour dir lot ki pe fer, lot ti krwar lot ki pe fer. So apre ki nou'n war pour dir pa ti pe ganny fer, then nou'n dir from 2018 in konmans ganny fer. Ok, so tou keksoz i an ord la? Wi, pe ganny fer. Ok, thank you. Mersi Mr Chair. Lot pwen se 532 lo paz 147 kot zot koz lo peyman bann board fees. E dapre rapor dan 532 i dir pour dir sa bann board fees in ganny pey an ekse par lefe ki lafason zot in kalkil li, sa morso tax ki ti pou ganny tire, i ganny mete an plis lo sa board fees ki sa dimoun i ganny, fer krwar i ti pou ganny 2000 roupi, tir son tax, ou'n fer li desot 2000 roupi pour fer enkli sa tax ki finalman sa ki ganny dan son lanmen se 2000 roupi. Ki pa sipoze leka. E dapre zot kalkilasyon, in ganny en overpayment, sa bann direkter, 20 000 roupi pour sa peryod an kestyon. Alor, ki zot pe fer pour asire ki sa ki'n ganny aprouve konman en board fee, i reste, sa ki'n ganny aprouve, sa ki sipoze peye konman tax, i ganny peye konman tax? Ok, konsernan sa overpayment pour board fees, sa nou'n pran en desizyon, nou pe demann bann manm pour refund sa overpayment. Mersi, Mr Chair. Mon pou al lo dernyen pwen ki lo paz 148. E lo la, i pe koz lo reveni ki gouvernman i anmase atraver 5 roupi par kilo lo poul. Zot apel sa en levy, poultry levy. Selon rapor oditer, se SRC, Revenue Commission, ki anmas sa larzan. Me dan zot kont, zot sipoze reflekte li konman en reveni. Me lefet ki i pa anmas par zot, i parfwa pa reflekte sa ki zot, zot gannyen avek sa ki sistenm tax pe deklare. E i neseser ankor, i en kestyon rekonsilyasyon. Ki zot pe fer pour fer sir, pour dir ankor, rikord i balanse an term sa ki zot, zot pe gannyen, i reflekte sa ki sistenm ASYCUDA i donnen? Yes. Mersi Chair. Alor, ler larzan i ranmase, ziska resaman, i ti pe al dan sa LTF account, i ganny detenir par Finans. Me regilyerman, nou ale pour vwar en pti pe ki mannyer, kot nou ete avek. Parske etan ki laba, souvan avek travay ki nou anvi fer, nou anvi konnen osi kot i ete. Alor, en fwa nou konnen kot i ete, resaman nou'n konmans fer en pti travay, dan lesans ki nou le vwar, eski poul ki pe antre, lakantite poul pe antre, pe donn nou vreman sa sif ki nou vwar laba? Ok? Sa se en travay resan, parske si annan fir ek letan, pour dir ki annan en disparite ant sa ki pe ganny kolekte e sa ki pe ganny reflekte konman larzan dan kont. Mentnan nou'n fer konmans sa travay, nou pe vwar ki annan definitivman en ase bon korelasyon ant larzan ki reflekte dan kont e lakantite poul ki pe antre. Mon sipoze sa disparite i vin en pti pe de ki mannyer sistenm ASYCUDA petet i kapte sa, lekel ki pe fer antre. Konbyen fwa nou'n vwar bann fot ki relye avek matematik, kote olye met 10 i vin 100, right, ki miltipliye par 100. E sa nou rekonnet pour dir sa se bann fot imen ki figire dan sistenm e ki petet dan li menm i donn serten disparite alafen di zour letan ou kalkile. Zot konpran mwan ki mon pe eksplike la? Mersi pour sa. Eski ler ou dir nou pe fer, zot pe fer zot resers, zot tyeke ki kantite poul in antre e tyeke si larzan ki'n transfer kot zot i parey, ki sistenm ou pe servi pour fer sa? Eski posib, par egzanp, ki zot demann SRC donn zot en koneksyon, zis en access, parski ou kapab fer sa kot ou biro, zis avek en password, avek en software ki konekte ek zot, ki ou kapab check de keksoz. Enn se reveni zis pour sa code, savedir levy. E dezyenm, atraver sistenm, tcheke ki kantite poul an term tonn ou kilo ki'n antre. E koumsa ou ganny li live, ou konn toulezour konbyen pe antre, ou pa pe kapab enterfer ek sistenm, me zis ou pe ganny lenformasyon. E atraver sa, i a ed ou pli konnen si Finans in transfer tou sa larzan ki'n antre kot ou, e an menm tan permet zot kapab koriz fot si i annan. So, eski zot annan en sistenm koumsa? Chair, sirman sa se en siperb sizesyon ki nou pa'n pans lo la ziska mentnan. Ki nou ti pe fer nou, se nou ti pe sak kilo poul, lavyann dan sa ka, legim egalman ki antre dan Sesel, i bezwen ganny nou sertifikasyon. Alright? Alor, ler bann enportater i vin kot nou, i annan sa fame lazans National Biosecurity Agency ki donn en sertifika pour li kapab enporte. E lo la i dir egzakteman konbyen i pe enporte. E nou, ziska prezan, nou pe servi sa konman en metod alternativ distenk avek ASYCUDA pour nou arive konpran si vreman sa ki pe ganny enporte i koresponn avek sa ki zot ti vin demann nou in the first instance. Vwala. Alor, sa se metod ki nou'n servi ziska prezan. Alor, sa sizesyon ki ou'n fer, me petet i anmenn nou dan menm sistenm, petet i a byen ki nou annan en sistenm alternativ an menm tan pour cross-check. Pour dir, be vwala, sa ki nou pe vwar dan ASYCUDA pa neseserman koresponn avek sa ki sa bann lazans ti pe demande pe enporte. Si ou permet mwan, Msye Chair, mon krwar sa ki ou pe fer i deza byen. Mon ti a sizere azout sa, parski la i a permet ou check en lot keksoz. Eski tou sa ki pe antre in deza ganny permisyon? Sa osi i en lot check ki ava azoute. Mersi. OK, mersi bokou. Onorab Ferrari? Wi, mersi. Mersi, Mr Chair. Mon ti a kontan demann Msye Moustache lo pwen paragraf 534, ki dir nou pour dir, an rezilta bann lenkonsistans ki Oditer Zeneral in vwar, bann balans pa neseserman korek. Mon ti a kontan si ou kapab dir avek nou, eski ou annan, depi ler Oditer Zeneral in fer sa, eski ou annan bann dernyen balans ki korek, ki'n ganny validate? Kan eski sa i ete? Eski sa i dan zot bann management account, oubyen dan zot kont ki zot in sertifye? Konmsi, donn nou, basically, ki mon pe rode, se en status zot account. Konmsi, a sa pwen la, eski, ki dernyen lannen in ganny fer, ki dernyen lannen in ganny lodge, in ganny sertifye, et cetera. A ki nivo zot ete la, an term compliance pour tou sa ki mon pe demande? Mersi. Yes, Ms Croisé. OK, konsernan accounts, nou ti annan en pti retar pour accounts, akoz pour 2015, ti annan, ti napa, nou ti'n perdi file 2015. So, mon ti bezwen go back pour mwan rod tou dokiman 2015, e sa ti met nou retar ek 2016, 2017. Be la ki nou pe koze la, 2015, 2016, in fini ganny submit kot Oditer Zeneral, 2017 pou ganny submit ozordi, Chairman fek sinyen. Yeah. OK. Thank you very much. Mon ti a kontan zis pran en pti pwen ki Ms Croisé in fer. E byensir, mon pran li an zeneral. Nou, nou pa kontan tande en file in perdi. Whether ou ki ti pe veye oubyen lot dimoun ki pe veye osi, en file perdi, sirtou Oditer Zeneral osi, i pa kontan. Mon pe fer sa komanter pour ensiste toultan avek tou bann lazans ki nou tou nou annan en responsabilite. E malgre ki Msye Moustache in dir nou pour dir li is the most recent chairperson, a lavenir, nou pou osi adopte en pratik, mon pe propoze ki nou adopte en pratik ki nou call even the former CEO, the former accountants, akoz tou dimoun across the board i bezwen reste accountable. So sa i zis en pti mesaz, en friendly mesaz avek zot, se ki nou pa pou war zot zis ler zot term i current, me kekfwa nou kapab war zot ler zot term in fini, e nou kontinyen ekrir zot. So sa accountability i vreman enportan pour nou. Wi, be mon krwar ki sa pwen ki Onorab Ferrari in fer resorti, i vin en pe parey yer letan SNYC, se pa son present chair ki'n, CEO ki'n vini, me sete son ansyen CEO, e konmsi bann keksoz ki'n ariv dan son letan, li ki'n vin reponn larepons, li ki'n vin donn bann larepons, e mon krwar ki i fer sans parski parfwa zot pe ganny demande kestyon ki'n arive dan anba watch en lot dimoun, e konmsi mon santi it's not fair. OK, Onorab Mondor. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon annan en pti komanter lo reveni, e baze lo larepons ki zot ti donnen ki zot not sa, be selman zot pou al prezan confirm, sa confirmation avek SRC. E oditer anba 534, i dir ki similar observation, menm obzervasyon ti ganny fer dan previous audit. E mon war menm zafer ankor, ler nou pe koz rekonsilyasyon, kot oditer i fer resorti ki i ti fer sa komanter dan previous audit. E mon ti a kontan ganny garanti pour dir ki zot pran li vreman serye, konmsi akoz i fer dezyenm fwa ki oditer pe fer menm komanter, e ki zot pran sa bann rekomandasyon pli serye ki zot atenn. Akoz la, mannyer i ete, mon pa tro asire ki zot pou al fer li. Petet dan next audit, nou ava vwar. Mon krwar zot konpran mon pwen, mersi. OK, se de komanter plito, en. OK, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mon annan de pti kestyon. Premye kestyon, mon byen kontan akoz mon ti pe raise sa issue avek ou. Akoz SRC li capture sa zafer pour antre dan pei dan en fason, sa lenformasyon i ganny input. Me se zot ki pou konn pli byen, akoz se zot ki bezwen al fizikman, physically sertifye. Se zot ki bezwen fer, se pa neseserman Livestock Inspection, me National Biosecurity ki bezwen fer sa sertifikasyon. So, sa dimoun i bezwen dir pour dir mon pe fer antre 40 kilo, e zot bezwen fer sa sertifikasyon. Akoz zot pa koz avek DICT, e fer li travay lo en software senp, ki zot kapab fer antre, i kapab donn zot sa kalkil, and then ler i annan sa lyen ek ASYCUDA, i ava raise en alert pour dir zot, pour dir be, sa ki ASYCUDA pe dir zot i annan, i pa parey sa ki pe aparet la. Akoz sa lide ki ou'n prezante, i tre bon, be eski zot pe vreman ale pour zot fer li, akoz it's a brilliant idea, e zot kapab fer li, zot pou capture ki kantite levy actually ki sipoze pe ganny peye, pa pe ganny peye, et cetera. Apre mon lot kestyon i konsern lafason ki zot pe manage sa account. Akoz zot pa demann avek Minister Finans pour fer bann periodical audits lo sa trust fund? Akoz i annan en kantite larzan ki antre, e i annan larzan ki sipoze, i annan entitlement ki sipoze al retourn ver bann aktivite lagrikiltir, bann fermye. Eski zot in fer en demann avek Minister Finans ki zot kapab annan bann periodical audit? Akoz malgre ki mon konpran zot trezorye i la, me zot trezorye kontroler zeneral, i annan kont gouvernman an antye pour li deal avek. So, why not ki sa i pa vin en formal request on file, ki la, e ki bann board ki vini, i ava swiv sa. Mersi. Msye Moustache, microphone. Tou le de ka, se tre bon sizesyon. Dan premye ka, nou, letan nou ti pe sey konpran si i annan en disparite ant sa ki pe ganny figire dan ASYCUDA e sa ki nou, nou'n otorize pour antre, nou ti pe ver li konman en legzersis kot nou ti anvi konpran si i annan baz pour bann mansyon, an letan dimoun i mansyonnen deor, ki pa pe anmas ase, nou pe perdi. Vwala. Alor, petet pour kapab arive tir sa dout dan lespri tou dimoun e tou dimoun konsernen, sirman annan en pti software ki sey fer korelasyon ant sa ki ganny figire dan ASYCUDA e sa ki nou, nou otorize, sa va byen. E petet a lenstans avek dan en klendey, nou kapab pez en bouton e arive konpran pour dir wi, la i annan en pti disparite, petet sa disparite i ariv dan poste. Vwala. Alor, pran dezyenm pwen, mon panse pour al an avan, natirelman, sizesyon ki sorti kot sa august rasanbleman la, i enportan ki i gid nou egalman pour konpran, pour dir, be i annan lezot fason fer, e nou devret adopte sa konman en pratik. Kot i annan en pti odit ase regilye pour swiv, petet tou le kar, tou le 3 mwan, pour swiv egzakteman ki pe arive avek sa fon. E petet mon pa konnen si zot okouran, pour dir depi le 1er Zanvye la, i annan en nouvo fason ki sa fon pou ganny zere. I pou al dan, petet mesye a eksplik sa en pti pe. Wi, eksplik nou. OK, mersi Chair. I annan en desizyon ganny pran, akoz avan sa larzan ti pe antre, ti pe al dan en suspense account, ti pe ganny manage by en board. Me la prezan sa larzan ki i annan sa levy, poultry levy, apre sa lannen mon krwar i lo pork osi, sa larzan pou al dan consolidated fund, i pa pou ale dan suspense account, e i pou ganny manage anba SCAA as part of bidze SCAA. So nou'n merge ansanm ek bidze SCAA. OK, sa reveni ki mannyer i pou vini? OK. Onorab Pillay. OK. Mon pou demann en kestyon in regards to sa propozisyon ki nou'n fer la. E prenon kont ki levies in monte. E obviously then sa larzan ki nou pou kolekte lo bann levies i sipoze ogmante. Eski zot pa krwar pour dir within the next, petet avan ki zot fer sa move, asire ki zot annan en sistenm an plas pour annan en verifikasyon, pour fer sir ki sa ki ASYCUDA pe donn zot i egzakteman sa ki zot devret pe gannyen? Akoz baze lo lenformasyon ki nou, nou'n gannyen avek SRC la, zot menm zot, zot santi pour dir i annan serten defayans avek ASYCUDA, kot nou'n war bann defayans i involve bann sonm ase sibstansyel. E SRC li menm pe fer tou fason internally pour li koriz sa. So, whilst ki SRC pe koriz sa, eski zot, zot pa kapab lo zot kote etabli sa sistenm, i zot sistenm, e zot ki bezwen fer verifikasyon, zot ava etabli sa. Apre mon lot pwen se ki, eski prezan Minister Finans pou donn SCAA staff lo nivo accounting, pour zot kapab manage en fon sitan sibstansyel ki prezan zot le, e sa pou al fund son bann aktivite ki pou annan bokou plis aktivite ki SCAA bezwen fer, bann aktivite ki involve procurement, pour ki SCAA i ava kapab fer sa bann aktivite dan plas ki management SCAA i focus lo al fer ladministrasyon pour zot manage tou sa bann papye ki Oditer Zeneral, obviously, la i pa pou war, i pou met dan rapor. Mersi, Mr Chair. Yes. Si mon ti kapab pran dezyenm pwen. Alor, apartir mentnan, apartir sa lannen, SCAA pou soumet en bidze avek Finans, dan ki i figire depans ki annan lentansyon fer dan domenn lagrikiltir, e anba ki sa fon i permet, avek, alor regilyerman i fer sa, e mon panse soon i bezwen fer sa, i pou bezwen soumet en bidze. Koumsa i donn deza Finans en nosyon ki son lentansyon pour itiliz en parti sa fon diran kour lannen kourant. Vwala. Alor, sa mon sipoze reponn dezyenm parti. Premye parti, definitivman, se, alor, i sanble ki annan en lentere la mentnan pour nou kapab swiv sa fon de tre pre. E nou, okenn sistenm ki ava fasilit nou pour fer sa, nou ti a swete nou kapab met li an plas. OK. E sirman, mon panse ki lezot enstitisyon ki kapab ed nou pour fer sa, i a konpran ki nou lentansyon, e konpran osi bi deryer sa, pour kapab swiv de pre ki larzan ki sipoze al dan sa fon, finalman, i rantre dan sa fon. E si i annan disparite, alor, regilyerman, sa sistenm a permet ki sa fon i ganny kredite avek sonm ki neseserman devret antre ladan e finalman benefisye sekter lagrikiltir korekteman. Mersi. Dakor. Dakor. Miss Croiset, ou ti anvi azout en keksoz lo la? Yes. Zis pour enform komite, SCAA i annan son accounts unit li. So i pou account staff finans ki ganny seconded to SCAA ki pou manage sa staff, sa fund. So i annan dimoun pour manage fund. OK, good. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Bonzour tou manm. Bonzour PS ek group. Mon kestyon se pour nou met sa sitiasyon dan en perspektiv en pe kler pour nou bann fermye ki pe ekoute. E mon premye kestyon se sa konversasyon i lo sa levy. E la parey ou'n dir, i annan pork ki sipoze antre. E lo sa propozisyon ki Bidze, prezan sa pou al dan en Bidze. Bon, mon ti a sizere ki ou fer sir ki sa ki al dan sa Bidze, i pa sa ki SAA i le al dan sa Bidze, i sa ekivalan sa bann levy ki sipoze anmase pandan sa lannen. Sa pou asire ki sa bann fermye i benefisye avek sa ki zot sipoze benefisye. Sa i enn. Apre dezyenm, lo kote sa levy ankor, mannyer konversasyon in deroule la, nou'n zis ganny en konpran pour dir, pour letan napa rekonsilyasyon, i annan diferans. Me selman nou pa'n ganny dir pour dir, be ler nou'n fer rekonsilyasyon, sa diferans ki nou'n war, eski i en diferans ki manke oubyen en diferans ki an plis? E prezan, baze lo sa repons, si i an mwens, Minis Finans i bezwen fer sir sa larzan i antre dan sa fon pour ki sa bann fermye ki sipoze benefisye, i a benefisye. Sa osi nou pa'n ganny dir, alor si nou ti kapab ganny dir. Apre, baze lo sa zafer file perdi, parey Onorab in fer sorti lo komite, konmsi nou war sa en pe, i pa bann keksoz ki devret arive. E mon krwar petet a en pwen nou pou bezwen met en propozisyon kot i annan en sistenm backup dan tou sa bann lazans. Petet zot ti ava konmans mazinen, be ki mannyer zot fer zot backup pour evite ki demen nou annan sitiasyon kot file i perdi, oubyen si i perdi, nou annan en landrwa kot nou kapab rekipere. Apre, dernyen, si zis kapab dir nou konpozisyon board ozordi, apre, ki balans i annan lo sa trust fund as we speak? Mersi. Mersi, Chair. I annan en pe kestyon la. Mon espere ou'n kapte tou. Alor, kot konpozisyon board i konsernen, pour konmans avek le dernyen pwen, se sa Act, sa SI, ki dayer ti ganny modifye an 2014. I dir klerman ki fodre i annan reprezantan sorti dan bann lazans tre spesifik. Dan ka aktyel, i annan, konman manm board, i annan sekreter prensipal pour lagrikiltir, i annan CEO pour lazans lagrikiltir, ki dayer la Madanm Joubert, i annan nou chairperson ki la, sorti kot finans, trezorye, setadir, ki sorti kot finans, e i annan en reprezantan ki sorti dan bann lasosyasyon fermye. E byen ki annan en dimoun la, ki apre tou osi i gete ki pe pase, e i konpran, i kapab fer sizesyon, e sa i ganny, se en keksoz ki nou swete ki en bon zafer, e ki i fer le neseser pandan ki nou travay avek board. Mon pa pou fer komanter lo file perdi, me dan sistenm backup ki nou pe fer la mentnan, pou annan en sistenm ki pou swiv li a trwa pwen. Imazinen ki mentnan se petet lazans, oubyen petet mon a koz en pti pe lo ki ti pe arive avan. Avan, demann i sorti kot lazans, e sete lazans lagrikiltir ki ti pe fer demann. Dapre son progranm devlopman, kot i ti pou servi larzan pour fer bann travay dan lagrikiltir. Sa demann i filtre, apre ki li'n fer tou bann travay de baz, i filtre, i vin kot Minister, e se la kot chair sa board ti pe asize. E li i regarde si bann dokiman i an ord, i korek. E en fwa i korek, i met en pti memo lo la, dir sa i korek, i pas sa avek trezorye. Ler in sorti kot lazans laba, zot in gard en kopi. Ler in vin kot chair dan Minister, avan ki al kot trezorye finans, la osi i annan en kopi ki ganny deteni. Alor, trwazyenmman, letan i ariv kot finans, kot trezor, dan sa, trezorye, mon panse zot osi zot annan en sistenm ki kapab gard en kopi. Vwala. Ki mannyer i pou marse mentnan, sa se en keksoz ki nou ti a swete vreman konpran. Etan mentnan ki depans dan sa fon pou vin konman en bidze. Eski pou swiv menm larout? Parski mentnan pou napa en board, e pou napa en chairperson, oubyen pou sorti direkteman la, i pou ganny son larzan ki'n antre en fwa ki'n fer son, sorti kot finans, setadir lazans in ganny son larzan konman son bidze, e i depanse, e i fer accountability a la baz son depans ki'n fer evantyelman avek oditer. Mon panse sa fason ki pou pran mentnan. OK? Ler nou ti pe, petet pou tous lo lot pwen ki Msye Gill, Onorab Gill in monte avek, se ler nou ti pe fer sa pti legzersis pou regarde si i annan en disparite ant sa ki ASYCUDA pe anmase konman larzan, evantyelman dan SRC, e sa ki nou, nou ti pe otorize pou antre konman tonn lavyann, nou pa ti fer li a fon petet parey nou ti devret neseserman fer li. Se ti senpleman en pti legzersis nou ti regarde si vreman i annan en baz pou dir i annan en disparite. Vwala. Petet, a la baz sizesyon ki'n ganny fer bomaten lo latab, nou kapab arive mentnan valoriz sizesyon pou zisteman al a fon mentnan pou konpran apartir mentnan, etan ki mentnan pou annan ankor larzan ki pe antre, parski nou pe al met en pti levy lo pork, ki vreman sa disparite i ganny anile konpletman e valoriz netman sizesyon ki'n fer an servan bann pti fason teknolozik pou kapab adres sa, e tap en bouton, nou konpran kot nou ete a lenstans. E si annan larzan ki pa'n ganny kredite laba, nou kriy sa bann, sa, nou ti zafer, non, non. Mersi. Yes, one last, sorry. Miss Croisette, silvouple. Miss Croisette? Zis pour donn balans lo kont as of ozordi, i 65 milyon 903 mil roupi 99. OK, thank you. Onorab. Yeah, mon dernyen kestyon, pour reponn sa size bidze, pour letan i pou ganny sa ki, ozordi, ki bor ki bann dimoun ki annan proze i submit zot proze? Ler nou ganny sa larepons, nou pou konnen then ki bor manage pou ete. Mersi. OK. Sa? Se Lazans Lagrikiltir ki pran sa responsabilite pour anmenn proze devlopman dan lansanm sekter agrikol Sesel. Efektivman, i detenir lansanm bann proze e ki pou tous bann domenn entervansyon ki enportan koumsa pour fasilit ogmantasyon dan prodiksyon manze dan Sesel, manze, prodiksyon later Sesel. Mersi. OK. Onorab Ferrari. OK, mwan mon annan en pti pwen lo management sa fon. Board, zot annan responsabilite pour work out, pour fer sir ki larzan i ganny kolekte. Me ler larzan i ganny kolekte, i al dan Consolidated Fund, E la deswit, zot napa nanryen pour fer avek sa. Lazans Lagrikiltir ki annan keksoz pour li fer avek. Se zot ki manage sa, mon krwar. Mwan, mon annan en pe lenkyetid la. Akoz i annan sa dekoneksyon ant sa ki, ant board e Lazans Lagrikiltir. Lekel ki determinen, par egzanp, e lo ki baz ki en dimoun i merite ganny en lasistans atraver sa fon pour en proze kelkonk, oubyen pour en whatever in determinen, vi ki board li in akote. Konmsi, se, kekfwa madanm CEO. Yeah, mersi. Bon, bonzour tou dimoun. Nou osi ti ganny avize pour dir sa ti ganny aprouve dan nou nouvo plan konpreansiv, pour dir larzan LTF as from January pour vin dan consolidated fund pour ganny manage par lazans, par nou accountant ansanm avek finans. E kot Lazans Lagrikiltir nou deza annan en lalis unfunded project. E sa bann proze i enkli tou bann lenfrastriktir lo bann later lagrikiltir, parey semen, proze irigasyon, menm koneksyon elektrisite ki nou remarke serten fermye napa. Savedir nou deza annan unfunded project ki nou bann extension officer, se zot ki bann dimoun lo frontline, zot ki an kontak ek nou bann fermye, e zot ki konnen, zot ki azoute sak fwa zot vizit nou bann fermye, letan zot dyaloge ek fermye, zot konnen ki bezwen nou bann fermye. E sa larzan pour sa lannen, dan sa konsol, apre i annan de account. Akoz letan nou ti ganny sa, mon board ti demann mwan pour al demann leksplikasyon avek finans ki mannyer sa transfer pou ganny fer. E zot in dir nou, by the end of the quarter 2019, the first quarter la, prezan ki sa fund pou ganny transfer. Pa ankor ganny transfer pour le moman, akoz zot ankor pe fer bann odit. E premyerman, ler nou'n ganny sa bann proze, nou annan 17 milyon ki nou'n gannyen sa lannen, as from January. 17 milyon from LTF ki pe ganny kolekte la. Previously, sa 65 milyon ki Miss Croisé in dir, sa i al dan en lot account, so dir en suspense account. E sa pou ganny, ni proze from this account pou ganny endorse par SA Board. Nou annan nou Board of Directors, zot ki pou endorse any project before it is executed, approved by, from this 65 million rupees. Sa 17 milyon nouvo, e en nouvo levy ganny kolekte, i pou al dan sa consolidated account, i pou ganny trete parey nou bann bidze ki nou ganny, nou servi. Savedir, at the end of the year, si nou pa'n servi, dapre mon konpran, nou bezwen fer sir ki nou pe servi sa bann sa. Savedir, i annan de account, i annan suspense account and the consolidated account. Ou ti annan en follow-up la? Wi, en pti, bann refund, akoz mon konpran, par egzanp, bann prodikter la pou ganny en refund, en pti larzan lo subsidy. So, en subsidy, wi. Li, i pou sorti dan ki account? E lekel ki pou manage sa, pou kontrole, pou fer sir, pou dir sa ki merite gannyen, sa ki pa merite pa gannyen? Se zot menm? Sa menm sa 65 milyon, tou subsidy pou sorti dan sa suspense account. Sa 65 milyon ki deza la, from kreasyon LTF ziska Desanm 2018. Tou bann subsidy, be it to livestock, be it to abattoir, pou sorti dan sa suspense account. Approved by the board, epi processed by SA account. Eskiz mwan, Miss Croisé, me mon ti a kontan ganny en presizyon. Si nou pe tir dan en fon, kot larzan pa pe antre ladan ankor, i pou fini, a? Sa fon pou fini, so, kekfwa, eski i tanporer, ki mannyer, eksplik nou en pti pe ki mannyer nou pe ale going forward. Ok, sa suspense account i deza la, i en revolving account. I deza annan larzan, ler gouvernman fer desizyon pour ki sa suspense account i pa ganny manage by en board an deor, me selman i ganny manage within SAA, pour kree plis synergy within SAA. Sa suspense account i deza annan larzan ladan. Gouvernman in dir i kit sa balans, akoz i deza annan proze ki'n committed. I kit sa balans ek sa suspense account ouver ziska ler zot fini servi sa 65 milyon. Once zot fini servi sa 65 milyon, sa larzan pe al dan bidze, zot pou annan sa larzan provizyon dan zot bidze pour servi. So, sa suspense account i pou fermen li apre ki sa sa larzan ladan i fini. Tou sa larzan pou al dan anba bidze SCAA. Yes, Onorab Pillay. Ok, so mon konpran ou la. So basically, LTF account pou kontinyen reste until ki sa larzan ki ladan i fini. Apre la, be nouvo larzan lo bann levies li, i pou al dan ki account prezan? I pou al consolidated fund direkteman li. Be what about the board now of LTF? I pou nepli egziste? Ok. All right. I'm sorry, mon krwar ki sa ki mon pe tande la, pour mwan personnelman, mon kont 100%. Akoz? I vin menm parey avek road tax. Letan road tax ti ganny entrodwir, koumsa pe dir, bezwen repar semen isi, laba e tou. E tou bann drayver ti ekspekte ki pou dir semen pou vin pli bon. Me selman apre i dir avek ou, be tou sa larzan ki ou peye, i rantre dan consolidated fund, e se zis en amount ki ganny servi pour repar semen, e finalman, ou drayver ki pe peye, semen pa bon, i dir avek ou, be bidze in fini, napa nanryen. La mon pe war en pe menm zafer. Prensip levy lo lenportasyon lavyann, sete pour ed fermye. Konman en subsidy pour nou bann fermye, pour nou increase prodiktivite. Eski nou pa pe tonm dan en sitiasyon la, kot, e mon pa kontan ki sa Live Trust Fund pe mor. Eski nou pa pe retourn dan en sitiasyon kot sa larzan ki sipoze ed bann fermye pe rantre dan Consolidated Fund, e ki apre sa i pou vin en bidze, menm si dizon demen zot anmas 100 milyon, gouvernman letan i vin prezant bidze, i a dir, be, pour ed bann fermye la, nou pou donn zot 50 milyon. E sa lot 50 milyon, li pou ganny servi pour al fer isi, pour al fer laba, pour al fer, e sa bann dimoun ki sipoze ganny ede, ki bann fermye, zot, zot pou trouv zot dan en dezavantaz. Eski nou pa pe al dan sa direksyon baze lo sa ki nou pe tande? Si zot pe dir, e an plis ki sa, nou tou nou konnen, letan larzan i rantre dan Consolidated Fund, gouvernman i fer sa ki i anvi avek. E konmsi mon pe trouv sa repetisyon, e sa larzan, si i pa'n ganny depanse, ensidswit, i mor li. I mor, i retourn ankor dan Consolidated Fund, i fer bann keksoz ki, menm parey avek 1 roupi lo labyer, ki ti sipoze pour al ed zanfan. Aprezan i antre dan Consolidated Fund, e pa zanfan ki ganny ede. Nou trouv pe fer bann lezot keksoz. Ki konmsi sa misyon, sa rezondet pour ki en keksoz i ganny mete, apre sa la, i annan en kontour ki pe ganny kase, parski pa tou sa larzan ki fermye ki pe al benefisye. Koriz mwan si sa ki mon pe dir i fo, koriz mwan si sa ki mon pe dir i mal, eklersi mwan, parski fermye pe ekout nou, fermye pe ekout nou, e fermye, letan levy ti pe vini, par egzanp, met lo pork, sete pour ed prodiksyon pork, ed bann lezot proze, be la sa larzan ki sipoze al pour fermye, nou pou trouv li dan bann lezot areas. Eklersi nou, silvouple. Lo kote Lazans Lagrikiltir, sa bann unfunded project ki mon'n mansyonnen, i deza nou bezwen total preski 50 milyon roupi. Dakor. Savedir la, sa 17 milyon ki nou'n gannyen dan Consolidated Fund pour sa lannen, i deza pa ase. Dakor. Savedir nou bezwen over, nou pou gete kantite nou pe anmase sa lannen, mon krwar par an, Miss Croiset i a dir nou par an konbyen nou anmase, pour nou azout avek sa 17 milyon, ki mon krwar pa si pou ariv 50 milyon. Savedir deza sa pour 2019, i deza garanti pour nou annan lalis proze ki nou pou fer, nou pou fund. Epi sa Consolidated Fund, sa suspense account ki Miss Irene in mansyonnen, sa 65 milyon, i pour bann proze ki ongoing depi lannen pase. Annan serten proze semen ki nou pou tir ladan, i annan proze bazar, akoz bazar i annan diferan faz ki nou pe al fer. Epi tou bann subsidy ki pou ganny peye ek fermye avek abatwar, menm pou top up lo nou ADF account will be from this 65 million. Wi, be si zot anmas plis lo levy, zot pa garanti ki pour dir zot pou gannyen. Si demen i annan 100 milyon ki rantre, zot pou ganny zis sa ki dan Bidze i donnen. Se tou. Zot pa pou, parski mwan lafason ki mon pe regarde, mon krwar se sa ki Onorab Gill osi pe dir, the understanding is larzan levy i al pour lagrikiltir e non pa dan sa, parey mon pe dir ankor enn fwa, mon pa ankor ganny bon leklersisman. Yes, Msye Moustache. Chair, mon swe se ki dan sa pros lavenir, nou kapab met sifizaman resours a dispozisyon sekter lagrikiltir pour kapab adres en kantite difikilte ki'n pas ladan, dan en pe letan ki'n la. E an fezan sa, alor mon ti a swete ki nou pran not nesesite alor pour met la, pour soutenir tou sa bann proze ki nou pe pans lo la e ki nou'n vwar, ki nou'n idantifye. Konman en sekter, nou tre kler, nou'n fer bokou analiz lo la pandan plizyer letan. Dayer, nou annan en plan stratezik ki kouver peryod 5 an, e ki pou anmenn nou petet en pti pe plis ki sa 5 an, kot nou'n arive konpran egzakteman, kler, kler, an detay, tou bann domenn entervansyon ki nou bezwen fer pour kapab soutenir e relev sekter, met li lo en nivo kot i kapab anmenn d'un kote sifizaman reveni pour sa dimoun ki ladan depi bomaten ziska aswar, e de lot kote kapab prodwi, ogmant prodiksyon lokal manze. Nou konpran pour dir nou viv dan en monn ki pli tirbilan, e nesesite pour nou ariv avek en nivo sekirite alimanter i ankor pli enportan ozordi ke zanmen. Vwala. Alor, mon swe alor, se ki pa ankor bokou lannen, fon i devret kapab aport sekter lagrikiltir en soutyen, en soutyen ki byen, ki kapab fer ladiferans, fer en diferans ant ozordi avek demen. Vwala, sa se mon swe. E mon panse mentnan nou bokou pli sansib lo la ki nou ti ete oparavan. Nou arive konpran tre byen ki konotasyon i annan pour envestir dan ou vant, pour envestir dan ou lestoman. E se sa mon swe. E la, alor, en konsyans nasyonal ki arive dir wi, nou pou kontinyen dedye ankor davantaz larzan pour sekter lagrikiltir, e kot alor, otan ki antre dan nou fon atraver sa levy, otan osi ki nou kapab envestir dan sa sekter, pour arive ki nou ogmant nou nivo sekirite alimanter. Yes, Onorab. Thank you, Mr Chair. Zis mon a demann Miss Croisé, average par lannen, konbyen zot anmase total levy, silvouple? I 11 milyon par lannen. Prezan ou dir gouvernman in met konbyen? 17 milyon dan Bidze SAA. Apre i annan 65 milyon ki deza pour bann committed projects. Non, akoz ki arive, Bidze 2019 in fini ganny fer. Sa 17 milyon ki ladan. I ladan, wi. Savedir zot pa annan pour travay ek sa zot. Me selman nou ki nou bezwen fer ler Minister Finans i vini, nou bezwen konnen kantite levy ki anmase, si fodre vin avek en supplementary, fodre sa larzan i al dan sa kont pour zot kapab annan sifizan, akoz fermye i bezwen sa bann larzan pour fermye kapab benefisye ek sa bann keksoz. Mersi. Onorab Pillay, dernyen kestyon. Mersi, Mr Chair. Mon konpran en pti pe laliny ki zot pe pran, me selman konsern ki mwan mon annan, se lannen prosenn e lannen answit. Eski ou garanti nou pour dir, par egzanp, prezan tou le lannen gouvernman, sa 11 milyon ki anmase lo levy, i pou al pour Minister Lagrikiltir, oubyen i pa pou koup bidze Minister Lagrikiltir par 11 milyon, and then konpanse sa 11 milyon ki sorti dan larzan levy? Se sa problenm ki nou riske vwar. Akoz gouvernman i annan en ta priyorite, i annan priyorite ledikasyon, priyorite lasante, nou konpran. I pa nou swe pour dictate policy gouvernman. Me selman lentansyon sa Livestock Trust Fund, i menm annan ASI, sete son lentansyon ki sete i anmas sa larzan, sa larzan i redistribye. E nou konpran akoz la zot pe fer li koumsa, akoz ou pa kapab pran 65 milyon donn Lazans Lagrikiltir, akoz ou bezwen vin avek en supplementary pour kapab donn li 65 milyon. So, i pa LTF, e prezan anba LTF ou tir li, ou anvoy dedicated project. Se byen sa. Me eski pa posib pour kit sa LTF account ouver, sa larzan i antre ladan, e menm laranzman i kontinyen? Ou donn Minister Lagrikiltir son bidze, as per son MB, son evalyasyon, son program performance based budgeting documents ki anvoy kot ou. Apre, ou maintain sa trust fund, sa larzan i kontinyen antre, kontinyen replenish sa account. Eski sa i pa posib? Akoz mon konsernen ki sa larzan prezan, i fasil pour zot war, pa war 11 milyon e dir, be la, la pa 11 milyon, la, sa trust fund, nou'n deza donn 11 milyon pour sa. So, eksplik nou en pti pe, Miss Croisé, ki mannyer zot pou rebalans sa bann keksoz. Selman, mon pe, la, mon sezi ou kestyon. Selman mon konsern se, eski Miss Croisé is the person ki pou reponn sa, oubyen si sa i pa en kestyon pour Minis Finans? Mon krwar, mon pa pou met Miss Croisé dan sa sitiasyon. Me selman mon ava dir, kekfwa ou'n ganny ou premye kestyon pour question time. Letan nou pa reponn, me zot in sezi nou konsern e mon plis ki sir ki sa konsern ki nou pe eksprimen, akoz zot ki pe fer marse lagrikiltir. E zot in konpran ki nou pe dir. Nou pe dir, pa pran larzan lagrikiltir pour al, mon pa konnen mwan, aste whatever it is avek, me servi larzan lagrikiltir pour retourn dan lagrikiltir. E se pour sa rezon ki menm nou pe dir ek zot fer sistenm ASYCUDA, tyeke ki kantite ki'n antre pour fer sir ki sak sou ki zot devret gannyen, zot ganny li. Letan nou pe dir tousala, nou pa pe dir al servi sistenm ASYCUDA pour regarde konbyen ki pou antre dan consolidated fund, me pour dan zot levy. Bon, avek sa, mon ti ava kontan remersye Msye Moustache avek son delegasyon. E nou terminen pour la. E mon ava envit zot pour vin pran en tas dite avek nou. E nou pou seye pour nou retourn 11h, 11h05. OK? Mersi bokou. Join us, please.